بسم الله، إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Да, молла, вай хьадуьйцур ду кхидӀа саламах лаьцна. Аьлча салам далар, и схьаэцар, тӀаккха схьаэцар хӀун хьукам ду, далар хӀун хьукам ду, муьлххачу хьам я хьаьнга дала мега, хьаьнга ца мега, иштта, иншааллаху таӀала. Сийлахь волу АллахӀ Дала уггар хьалха боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. Нагахь санна шуна кхайкхам бахь, аьлча кхузахь дуьйцург салам ду, нагахь санна шуьга салам лахь цхьамма, аша цуьнга салам лойла, аьлча жоп лойла шайга делла долчу саламанна, цо деллачунна, я кхин дика. Хаийла шуна, АллахӀ вуйла массо а хӀуманна тӀехь хьесап бен. И бохург ду аьлча, нагахь санна хьоьга цхьамма «Ассаламу Ӏалайкум» аьлча, ахь уггар лаххара цуьнга олийла «Ва Ӏалайкум ассалам» аьлла, я «Ва Ӏалайкумуссалам» аьлла. Амма кхин алсам волийла хьо, иза хьайн лаахь ду, и гуттар а дика хир ду хьуна. Алсам валар муха хир ду? «Ва Ӏалайкумуссалам ва рахьматуллахӀи» алар, тӀаккха кхин цхьа оза алсам вала лаахь, «Ва баракатухӀу» аьлла. Аьлча цигахь хьуна тӀаккха 30 ял хир ю, кхечу хьадисехь ма-хиллара. Цкъа делахь, важиб ахь кхочушдарна, хӀунда аьлча салам далар иза ша суннат ду, амма схьаэцар иза важиб ду. Ӏеламчу наха вайна и билгал ма-даккхара тафсирехь. Цу кепара дуьххьара «Ва Ӏалайкумуссалам» аьлча хьуна 10 ял хуьлу ахь кхочушдарна. Юха «Ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу» аьлча, юххе 10, юххе 10, аьлча 30 ял хир ю хьуна. Цундела и ду хӀокху аятан маьӀна: «فحيوا بأحسن منها أو ردوها». Аьлча, жоп лойла ахьа, цо санна дика, аьлча, «Ва Ӏалайкумуссалам» аьлла, «Ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу», «أو ردوها», я цо делларг лойла. Иза «Ва Ӏалайкумуссалам» аьлла. АллахӀ Дала хьесап до массо а хӀуманна тӀехь боху. И хӀун ду, ахь нагахь санна хьайга салам делча, хӀокхахь лууш дерг, ахь саламан жоп лой цунна, Дала хьуна цу тӀехь хьесап дийр ду дикачу агӀор, хьуна ял хуьлуьйтуш. Ахь салам схьаэцарх терра, цунна жоп луш. Амма ахь нагахь санна салам схьа ца эцахь, тӀаккха а Дала хьуна тӀехь хьесап дийр ду, аьлча эхарт дийнахь хьо жоьпалле озош. Цундела сийлахь волчу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара шен хьадисехь, ВакиӀигара схьадеана долу, Абу ХӀурайра боху, радияллаху Ӏанху, Элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀагӀо а еш: «والذي نفسي بيده». Шен са карахь долчуьнца дуй ма бу ша, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا». Шу ваннанна гӀур ма дац ялсаманан чу, аша ийман диллалца АллахӀе, субхьанаху ва таӀала. Цо гойту, муьлхха Ӏамал АллахӀ Дала и ша къобал ян, ша ялсамане чу а ваха, шена цуьнах ял а хила, АллахӀ шена реза а хила, уггар хьалха стаг хила везаш хилара ийман диллина АллахӀе. ХӀунда аьлча АллахӀе ийман диллина а воцуша муьлхха йина йолу Ӏамал иза къобал хуьлуш яц. ХӀунда аьлча Ӏамал ша къобал хилар, цуьнан бух, цуьнан хьалхара бехкам иза ийман диллар бу. Аьлча бусалба хилар, ал-ислам олу цунах. Цундела, масала, ламазан, закатан, хьаьжцӀа вахар, Делан некъа тӀехь къахьегар, муьлхха Ӏамалан уггар хьалхалера бехкам, иза и стаг бусалба хилар ду, ал-ислам. Нагахь санна бусалба а воцуш йина йолу Ӏамал, эхарт дийнахь цунна цуьнах цхьаллиг цхьа ял хир яц. ХӀунда аьлча бух ца хилла дера цуьнан, цо кечбина шена. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кху хьадисехь боху: «حتى تؤمنوا بالله». «حتى تؤمنوا». Аьлча аша ийман диллалца сийлахь волчу АллахӀ Деле. «حتى تؤمنوا، لا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا». Я шу ийман диллина лорур ма дац, шу вовшийн дукха деззалц. И хӀунда ду аьлча оццул чӀогӀа, хӀунда аьлча ийман диллина волу ши стагга цаьршимма уггар хьалха лелош дерг шиъ, Иза ду ла илаха иллаллахӀ. Ислам дин ду и шиъ. Цундела ийман диллина волу бусалба стаг, цунна тӀе тешалла къобалдеш дац керстаган, уьш мел дукха хилча а. Масал далор ду вай. Бусалба стаг ван хӀума лачкъийна аьлла, ши теш тоьу вайн бусалба. Аьлча цхьа бусалба стаг ву, цо хӀума лачкъийна аьлла, ши теш веа-кх. И ши теш тоьар ву вайна, эцу бусалба стага хӀума лачкъийна аьлла, цу тӀехь и чӀагӀдан, цунна хьукум дан, нагахь санна и ши теш бусалба валахь. Амма бусалба ши теш вац-кх вай. Амма вайгахь бу 100, 100, 10 000 керста нах, тешалш, эцу бусалба стага хӀума лачкъийна аьлла. И къобалдийр дуй аьлча, церан тешалла къобалдийр дац. ХӀунда аьлча, «Ал-исламу яълу ва ла юъла Ӏалайхи» аьлла, къаидат йолу дела вай. Хьукум долу дела. И хӀун ду? Ислам лакхара ду, иза массо а хӀуманна тӀехь лекха а ду. Цул лакхара цхьа хӀума а ца долу. И бохург хӀун ду? Бусалба стаг, иза даиман лекха ву. ТӀаккха керстагийн тешалла бусалба стаганна тӀехь кхочуш хуьлуш хилча, дӀа и бусалба стаг иза ислам дин дӀахьуш верг ву. Ла илаха иллаллахӀ ду цуьнгахь. И дӀахьуш верг ву иза. ТӀаккха важа керстаг, цо дӀахьуш дерг керстаналла ду. ТӀаккха эцуьнан тешалла хӀокхунна тӀехь хуьлуш хилча, тӀаккха и шиъ цхьатерра хуьлу. Амма Дала ма боху: «Ла ястави асхьабун нари ва асхьабул жанна, асхьабул жаннати хӀумул фаизун». Цхьатерра бац жоьжахатан охӀла а, я ялсаманан охӀла а. Ялсаманан охӀла берш, уьш ша декъала хила бу, боху Дала. Ялсаманан охӀла берш, уьш декъала хила бу. Ткъа хӀо меттахь керстагийн тешалла бусалба стаганна тӀехь къобалдеш хилча, тӀаккха и шиъ а цхьатерра хуьлуш хуьлу. Ткъа амма бусалба а, керста а цхьатерра вац я дуьненахь, я эхартахь. Цундела иштта шена чӀир йоккхуш волу стаганна, шена чӀир йогӀуш волчу стаганна бехкамашах цхьа бехкам бу, и вийна волу стаг бусалба хила везаш хилар. Масала, стаг ву стаг вийна, амма и ша велларг вари, иза керста ву, и вийнарг бусалба ву. Эцу керста нахана хӀокху бусалба стагах чӀир йогӀий аьлча, ца йогӀу. Шеко яц, царна эмкалш лур ю, цу керста стагах эмкалш лур ю. Амма и керста стагана дуьхьал хӀара бусалба стаг вуьйр вуй аьлча, вуьйр вац. ХӀунда? Ислам дин лекхара долу дела. Аьлча нагахь санна бусалба стаг, иза ислам дин дӀахьуш верг ву, АллахӀ цхьаъ ву бохуш верг ву иза. ТӀаккха иза вуьйш хилча, хӀара керста стагана дуьхьал, ткъа хӀара муха ле АллахӀца накъост веш ма вай, тӀаккха и шиъ цхьатерра лоруш хуьлу, ткъа и шиъ цхьатерра хуьлийла яц. Дала Къуръан чохь ма-аллара, и шиъ цхьатерра вац вай хӀинца деш долу аятехь. ТӀаккха и шиъ, амма бусалба стаг, бусалба стегий, иза гӀорталла ю цуьнан, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара. Нагахь санна и шиъ вовшийн везаш вацахь, вовшийн гӀо деш дацахь, тӀаккха цаьршимма и ла илаха иллаллахӀ тӀелаьцна долу, дӀахьуш долу, и маца диллина охьадуьллур ду цаьршимма. Цундела ийман диллина волу стаг, важа и шиъ вовшийн дукха везаш, вовшийн гӀо деш хила везаш ву. Нагахь санна цаьршимма и ца дахь, тӀаккха цаьршимма шаьшшимма тӀелаьцна долу ийман охьадуьллур ду. И ду и хӀокху дешин маьӀна. «Ва ла туъмину хьатта тахьаббу». Я шу ийман диллина хир ма дац, вовшийн дезаш хиллалц. ХӀунда аьлча хӀара бусалба стаг ву, тӀаккха хӀокхул дӀахьуш дерг ислам ду. Важа бусалба стаг ву, цо дӀахьуш дерг иза ислам ду. ХӀара бусалба ву, цо дӀахьуш дерг ла илаха иллаллахӀ ду. ХӀара важа а ву, иштта цо дӀахьуш дерг ла илаха иллаллахӀ ду. Амма цаьршимма дӀахьуш дерг цхьа хӀума а долуш, амма цаьршинна барт ца хилахь, и шиъ вовшийн дукха везаш вацахь, тӀаккха цаьршимма шаьшшимма дӀахьуш дерг дуй, охьадуьллур ду. Цу кепара и шиъ ийман диллина хуьлучуьра ара волу, тахана ца валахь жима Ӏийна, кхана ялам. Цундела боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ва ла туъмину хьатта тахьаббу». Я шу ийман диллина ма хир дац, шу вовшийн дезалц. Цундела Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ва ла табагӀаду, ва ла тахьасаду, ва ла тадабару, ва куну Ӏибадаллахи ихвана». Вовшийн бакъаш ма беттийлаш, вовшийн оьгӀаз ма оьгӀийла шу, вовшийн хьагӀ ма лелайойлаш. Муххале а шу хуьлийла АллахӀан лайш, вежарий а болуш. Цундела даккха кхечанхьа ма-аллара: «واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا». Дагадаийта ша шуна делла долу ниӀмат, боху Дала. И хӀун дара хьуна аьлча, шу мостагӀой дара, хӀунда дара шу мостагӀой? Керстаналлий чохь шу долун дела. ТӀаккха керстаналло цӀаьллиг цӀа вовшийн деза бохуша, керстаналлий даӀват да дац. ЦхьаӀ хила бохуша, вовшийн деза, вовшийн гӀо де бохуш, иштта керстаналлий даӀват да дац. Иза бусалба дино бен олуш дац. Дала кхечанхьа ма-аллара: «إنما المؤمنون إخوة». Баккъалла а ийман диллина болу нах, уьш вежарий бу, боху Дала. Амма керстанахах лаьцна муха боху Дала: «تحسبونهم جميعا وقلوبهم شتى». Шуна уьш цхьатерра бу моьтту, амма церан дегнаш, аьлча уьш шуна цхьаьний бу моьтту, цхьаъш бу моьтту, амма церан дегнаш декъаделла ду, боху Дала. ХӀунда аьлча керстаналло даиман векъа бен ца воькху. Амма бусалба дино даиман цхьаъ бен ца во. Коьртаниг и ша бусалба ву бохуш верг ваза а, цаьршиннан иза доггах хилчхьана. Цундела АллахӀ Дала иштта кхечанхьа боху: «ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا». Вовшийн тӀехаш ма лелийла шу, хӀумаш лоьхуш, хьаьнгара хӀун долу хьожуш, я вовшийн тӀехаш а ма лелийла шу, аьлча гӀийбат деш. Цундела шу иштта делахь а, тахана ца довлахь, кхана шу дин чуьра арадовлуш неӀ бу иза, вовшийн ца дезар боху. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доцца шен шина дашаца хадийна и бусалбанехан юкъахь долу, хила дезаш долу хьал. И ду: «ولا تؤمنوا حتى تحابوا». Я шу иман диллина хир ма дац, вовшийн шу деззалц аьлла. ТӀаккха иман диллина хила, я вовшийн дезаш хила, царна юкъахь лелаш долу, лела дезаш долу, ша лело атта долуш долу хӀума Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза билгалдаьккхина кху хьадисехь. Иза ду: «أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم», боху тӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша цхьана хӀуманна тӀе нисдей шу, ша цхьа хӀума довзуьйтий шуна, ша цхьа хӀума хьехий шуна. Нагахь санна аша и хӀума дахь, تحاببتم, шу вовшийн дукха дезаш хир ду шуна. Ткъа вовшийн дукха безаш хӀунда хила безаш бу бусалба нах, кхул хьалха дийци Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза ду, вовшийн дукха дезаро нах ийман диллина хилар тӀехь чӀагӀбеш хуьлу. Вовшийн дукха ца дезаро, хьагӀно, цабезамо, вовшийн бакъаш беттаро, гӀийбато нахана юккъе питана тосу, безам дӀабоккху. И безам дӀабаларца ийман дӀа а доьдий, цуьнан меттана керстанал, фасикъал, мунапикъал, ширкал хьадоху. Аьлча оццул чӀогӀа ирча хӀума ду и вовшийн ца безар. Ши бусалба стаг вовшийн ца везара, иза тӀевуьгу керстаналли тӀе кхаччалц, ширкалли тӀе кхаччалц. Цундела АллахӀ Дала ма-аллара: «ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما». Мила валахь а ийман диллина волу стаг цо вехь, АллахӀ Дала ша оьгӀазвахна боху цунна, шен неӀалт ду боху цунна. Иштта жоьжахатин Ӏазаб хир ду цунна. Цу кепара АллахӀ Дала чӀогӀа ирча лаьлла, масала, бусалба стаг вер а. Амма эцу хьагӀно бусалба стагана тӀе куьг ойуьйту, вайна ма-хаъара, дуьххьара Адамий, Ӏалайхиссалам, шина кӀантана юкъахь хилла долу дийцар вайна хууш ду. Ваша ваше ваша вийра, вайна и дийцар хууш ду. Иштта тӀаккха кхидӀа а вайна хууш ду эцу хьагӀно деш дерг. Эцу Адамах, Ӏалайхиссалам, и хьагӀ кхетта, эцу иблисо ша шен, Дела шен неӀалт тӀедаийтина цо, бахьана иза а хӀоьттина. Цундела и хьагӀ ца безамо ийман дина волу стаг ийман чуьра ара а воккху, ширкалли тӀе кхаччалц дин чуьра ара а воккхуш. Цу кепара и хӀума ца хилийта, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху хьадисехь билгалдоккху вайна. Иза хӀун ду? «أفشوا السلام بينكم», шайна юккъахь салам даржадойла боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха салам и хӀун ду? ЦӀа далахь иза «Ассаламу Ӏалайкум» алар ду, амма цуьнан гуттар а диканиг «Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀи ва баракатухӀу» алар ду. Сийлахь волу АллахӀ Дала вайна иза тӀедиллина ду, хӀокхахь санна иштта кхечу меттехь а, Суратул Хьуджурат чохь а иштта тӀедиллина ду вайна иза, иштта кхечу метташкахь а, иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисашкахь а. Цундела Ӏабдулла ибн Ӏамр дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла царна, أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الإسلام خير؟ Муьлха хӀума дика ду исламехь аьлла. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жоп делла: أن تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. И дика, исламехь диканиг хӀун ду хьуна аьлча, ахь нахана яам ялар, къечун, мискачун, оьшучун, я некъахь висинчун, я вуьшта нах чу кхайкхина, сагӀа даккхар хьайн яаман тӀера. Иштта нахана салам дешар ахь хьайна вевзачунна а, ца вевзачунна а. Аьлча, «Ассаламу Ӏалайкум» аларахь, масала, некъахь вогӀуш ву, воьдуш ву хьо, я лаьтташ ву, тӀехволчуьнга, я хьо хьайна гучуьнга «Ассаламу Ӏалайкум» олу-кх ахь. Хьайна вевзачуьнга а, ца вевзачуьнга а боху. ТӀаккха цо хӀун гойту хьуна аьлча, и салам ма далара чӀогӀа дика хилар. Суфьяну Саврис, иштта Хьасанул Басрис, АллахӀ реза хуьлийла царна, салам иза далар суннат ду, والرد فريضة, амма хьаэцара фард ду боху, аьлча ваджиб. Схьа ца эцча, иза къиноха къа долуш, даккхийчу къиноха къа долуш, аьлча ваджиб кхочуш ца динарг хуьлуш ву-кх иза. Иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала Адам, Ӏалайхиссалам, ша кхоьллинчу хенахь а, Адаманна тӀедиллинарг, цуьнга, цунна хьоьхнарг хӀун дара хьуна аьлча, Дала аьлла Адаме, Ӏалайхиссалам: «اذهب فسلم على أولئك النفر», аьлла. «وهم نفر من الملائكة جلوس فاستمع ما يحيونك فإنها تحيتك وتحية ذريتك», аьлла. АллахӀ Дала аьлла-кх Адамега, Ӏалайхиссалам, до маликийн цхьа тоба хилла-кх, царна тӀе а гӀой, цаьрга салам ло аьлла. Юха хӀинца хьажа а хьажа, цара хьайна жоп муха ло. ХӀинца ахь и лун долу салам, цара хьуна лун долу жоп, иза хьан тӀаьхьенна хир ду хьуна аьлла. Аьлча хьан тӀаьхьено кхидӀа лело дезаш. ТӀаккха Адам, Ӏалайхиссалам, хӀун аьлла цаьрга? «Ассаламу Ӏалайкум», аьлла. Иштта салам делла. فقالوا, тӀаккха цара жоп делла цунна, цуьнгара салам схьаоьцуш. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хӀокху хьадисехь вайна, АллахӀ Дала Адаманна, Ӏалайхиссалам, ша ялсаман чохь а волуша, Ӏамийна хилар билгалдели вайна салам далар. Амма и салам ша цхьа дехкар, къийлар, хӀокхо цуьнга дала ца меги, цо хӀокхуьнга дала ца меги бохург, иза я гӀиллакхехь дац бохург, иза гуттар а чӀогӀа галдаьлла къамел ду. Сахьихь Бухари диъна хьадис ду, масала, вай дуккха а наха олу-кх, къаьсттина, масала, баккхийчара а олу иза, жимачо воккхачуьнга салам луш дац олий. Масала, «Ассаламу Ӏалайкум» алар эхь ду, и муха ду олий. Амма Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хьокъехь хӀун боху? Сахьихь Бухари хьадис ду хӀара. Сахьихь долуш, бакъ долуш. «ويسلم الصغير على الكبير». Жимачо воккхачуьнга салам ло боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха царах бакълуьйш верг мила хуьлу? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жимачо воккхачуьнга салам ло боху. ТӀаккха жимачо воккхачуьнга салам далара, иза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна иштта хьахьоьхуш ду. Амма ша салам хӀун ду? Маршо хуьлийла хьуна, дарба хуьлийла хьуна, диканиг хуьлийла хьуна боху цо цуьнга. «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи», АллахӀан къинхетам хуьлийла хьоьх. «Ва баракатухӀу», цу АллахӀан беркат хуьлийла хьуна. Жимачо хьуна и доӀа дича, муххале дика дац хьуна иза? И муххале и жиманиг а, и жима мел хуьлу, шен къинош дӀаяздеш доцуш хиларх терра, Дала цуьнан доӀан жоп хьуна кхин муххале дика лур ма ду. ХӀунда аьлча къинош дац цуьнан, жима ву иза, тӀаккха баккхийчаьргахь санна цхьа дӀадехкина хӀумаш хир дац цуьнан. ЦӀена Делан шен дуьхьа салам луш хир ву иза, Дала мукъалахь. Ша жима хиларх терра, цхьа нахана санна цхьа кӀорге цхьа дукха хӀума шена ца хаарх терра. Ваша, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу», аьлча, хьо жима, гӀиллакхехь вац со, и хӀун саламаш ду ахь луш дерг, и муха эр ду? Ткъа хьоьга цо бохург хӀун ду? Делегара маршо хуьлийла хьуна, аьлча хьан къинош Дала гечдойла хьуна, Дала паргӀат воккхийла хьо хьайн къиноха, Дала диканиг хуьлуьйтийла хьуна. Ва рахьматуллахӀи, АллахӀан къинхетам хуьлийла, АллахӀан къинхетам хьайх дуьненахь а, эхартахь а хилча, кхин хӀун оьшура хьуна? ва баракатуху, айхьа лелочух, хьайн карахь долчух, хьайн доьзалах, хьайн декъах, хьайн даьхнех беркат хуьлийла хьуна, и беркат хилча кхин хӀун оьшура хьуна? Цундела и жимачо салам далар муххале а дика ду, и жимачо салам далар муххале а тӀеӀаткъам беш, тӀечӀагӀ деш, ло бохуш, дийца дезаш ду иза. Ӏамо дезаш ду иза, дас шен кӀантана, дедас шен кӀентан кӀантана, иштта кхидӀа а. Муххале а бераш Ӏамо дезаш ду, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏама ма-дарра, салам дала. Салам дала. ХӀунда аьлча цара и салам даларца церан доӀан жоп муххале а кхин дика лур ду аьлла долу дела. ХӀунда аьлча жима волчунна къинош ца хиларх тера, вай ма-аллара, дӀаяздеш, тӀаккха цунна доӀан жоп дала кхин герга ду. Вайн билгалдели, жимачо салам далар иза муххале дика хилар, эцу Бухари хьадисан тӀе а тевжина, тӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла делла: «Ва юсаллиму ссагӀиру Ӏалал кабири». Жимачо воккхачуьнга салам ло аьлла. И бохург ду: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ». Ваша, муха ву хьо, муха ю хьан могушалла? Ӏалой, вахалой, лелалой, ас дан дезаш хӀума дуй? Дала аьтто бойла аьлла. КхидӀа шен нохчийн маттахь, шен лахь суьйре дика вайла, Ӏуьйре дика вайла, ду могуш паргӀат хоттур ю. Амма уггар хьалха бусалба динехь суннатехь долу, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏамийна долу салам лур ду. Юха цу саламаца вайн массарна девзаш долу куьг далар ду. Куьг даларх лаьцна бу, кхидӀа боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ТӀабарис далийна долчу хьадисехь: «Иннал муъмина иза лакъиял муъмина фасаллама Ӏалайхи ва ахаза биядихи фасафахьаху танасарат хатӀаяхума кама ятанасару варакъу шшаджари». Нагахь санна иман диллина волу стаг, аьлча бусалба стаг, бусалба стагица вовшах кхетча, цаьршимма салам а делла, куьг делча, куьйгах куьг тоьхна, цаьршимма куьг делча, цаьршиннан тӀера къинош охьа ма эга, диттан тӀера гӀаш охьа эгарх терра, цаьршимма и шаьшшинна ши куьг а вовшах даккхалц. Цу кепара тӀаккха куьг далара вайн билгалдели, иза меле, йоле хилар, тӀаккха къинош охьа эгаш хӀума а хилар. ХӀунда аьлча стаго стаге куьг делча, вовшийн къинхетаме хуьлу уьш. Масала, вай олу цхьана шина стагана юкъахь дов хилчи, хӀинца куьг лой дӀадерзаде олий. И бохург хӀун ду? И куьг хӀунда луш ду аьлча, эцу куьйгах куьг кхаьчча, цаьршиннан цхьа шен кепара юкъаметтиг хуьлу, вовше, и цхьа къинтӀера волуш. Дегнаш кӀадло-кх церан. Цундела чӀогӀа коьрта хӀума ду иза, цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь билгалдаьккхи вайна иза. Цу кепара вайна хӀокху вай дийцина долу аяташкахь, хьадисашкахь, тафсирашкахь, шархьашкахь вайна билгалдели, цкъа делахь аяташна тӀе а тевжина, салам далар иза суннат хилар. Суннат хилар бохург цхьа дай дита йиш йолуш хӀума дац иза. Суннат элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, лело дезаш ду. И дай дита йиш йолуш дац иза. Хьаэцар иза фард хилар, важиб хилар. Ткъа жимачо воккхачуьнга луш хилар, иза суннат хилар. Жимачо воккхачуьнга далар, иза суннат хилар. Цундела и кегийчу нахе шайга саламаш ма ло ма баха, муххале шайга саламаш ло ала, жима мел хуьлу алсам а долуьйтуш. ХӀунда аьлча иза хьоьлла а цӀена ву хьуна къинойх. Цунна тӀаккха цо хьуна деш дерг салам и хӀун ду, иза доӀа ду. Цо хьуна деш долу доӀа ду иза Делега. Делегара маршо хуьлийла хьуна, Делера къинхетам хуьлийла хьуна, Делегара беркат хуьлийла хьуна. И кхо хӀума хьуна хилахь, хьо дуьненахь а, эхартенахь а декъала хилла ву. Цундела и доӀа хьайна, муххале хьайн чохь долу берашка, массаьрга, кӀенте, йоӀе, и дала Ӏама а де, схьалаца Ӏама а де, и даржа а де, элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам: «Авала адуллукум Ӏала шайъин иза фаӀалтумуху тахьабабтум, афшу салама байнакум». Цундела салам даржае боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай суннат ду аьлча, юха олу и цхьа жима хӀума дац шуна, и леладе, амма элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, муьлхха суннат ца дезара, иза-м дин чуьра араволуш ду. Цундела элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннаташ шадерриге деза, ницкъ ма-ббу уьш леладе. Валлаху аӀлам, АллахӀ Дала бусалба долуш ши бен далар ма лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.